Biz Сыңғыҙ хан, biz Мөйтән бей варistары. Бүгінгі сараны біз урыны ыжмақта булғары Муса хәҙрәт дип атаныҡ. Кем булған һуң ул Муса хәҙрәт? Ҡайҙа тыуған, ҡайҙа йәшәгән? Үҫәргән тауарихы тигән боронғо батшалар шәжәрәһендә Муса хәҙрәттең роле ниндәй булған? Эйе, беҙ бөгөн ошо һорауҙарға яуап бирергә, Муса хәҙрәткә ҡағылышлы материалдарҙы асыҡларға тейешбеҙ. Бүгенге сара ғәҙәти булмаған формала үтә. Тарихи мәғлүмәттәр йыр-моң менән үрелеп барасаҡ. Ә хәҙер ҡунаҡтар менән таныштырып үтәйек. Байыш ауыл биләмәһе башлығы Айдар Зөфәр улы Куланчин, район хакимиәтенең урынбаҫары Марат Рафиҡ улы Мухамметов, районыбыҙҙың ир-егеттәр ойошмаһы етәксеһе Ришат Рәшит улы Ҡыуатов. Беренсе һүҙ Байыш ауылы мәсете имамы Әнәс хәҙрәткә бирелә. Рәхим итегеҙ, Әнәс хәҙрәт. Musa Muhammedoğlu kardeş, İslamiyet'e kadar Rabbim kabul etsin. Ya Rabbi, şu kadar benle mübarek kadar. Ya Rabbi, Resulü dünyada izledi, aziz hop taratır. La bir tane dua etmek için ariflerini karıştırın ya Rabbi. Rabbim, in bizim Rabbim duaları kabul et. Ne kadar bir bağlar, ne kadar yardım koyuyor. Bizim duaları kabul et. Allahümme faz sahibi sadakatine alifedul beliyeti. Okuzunu okudum, okudum. Amin. Башҡортостан Республикаһы Йәнсура районы Байыш ауылында тыуған. 1859 йылда үткәрелгән халыҡ иҫәбен алыу Ревизская сказка мәғлүмәттәренә яраҡлы Муса хәҙрәткә 35 йәш булған. Шулай итеп, беҙ Муса хәҙрәттең тыуған йылын асыҡлайбыҙ. Үҫәргән халҡының данлыҡлы улы 1824 йылда тыуған. Тыуған көнө һәм айы беҙгә билдәле түгел. Муса хәҙрәттең атаһы Мөхәммәтйән, Айтуған улы Тәңребирҙин, әсәһе Гөлбағиҙә. Быуын, йәш быуынға үҙенең тормош тәжрибәһен ҡалдырған. Шуның өсөн дә беҙҙең ауылдың уҡымышлы кешеһе Муса хәҙрәт 12-нсе быуатҡа тиклемге ауылдың һәм халыҡтың тарихын, йәғни шәжәрәһен яҙған. Әммә был шәжәрәне дауам итеүселәр булмаған. 19-нсы быуаттың баштарында һәм һуңғы дәүерҙәрҙә Совет хөкүмәте төҙөлгәс, партия һәм хөкүмәттең өҙлөкһөҙ хәстәрлеге арҡаһында түләүһеҙ уҡытыу индерелде. Белемгә һыуһаған халыҡ уҡырға, уҡымышлы кеше булырға ынтылды. Ауылыбыҙҙан күп кешеләр юғары белемгә эйә булды. Уларҙың араларында фән кандидаттары, профессорҙар, хәрбиҙәр бар. Ләкин Байыш ауылының тарихын дауам итеүгә берәү ҙә әһәмиәт бирмәгән. Гел алға ынтылғандар, яңынан-яңы бейеклектәр яулағандар. Әлбиттә, был һәйбәт, тик артҡа боролоп ҡарарға ла кәрәк бит әле. Өҫ башыбыҙ бөтөн, тамаҡ туҡ, мәғлүмәт етерлек тип кенә йәшәп булмай. Үткәнебеҙҙе лә белергә тейешбеҙ. Был мотлаҡ. Сибәғәт олатайҙың ауылыбыҙҙың, тоҡомдарыбыҙҙың тарихына битараф булмайыҡ тигән васыятына тоғро булайыҡ. Тоғры ҡалайыҡ, туғандар. Ҡаршы алығыҙ йырсы егетебеҙ Инзур Аҡҡужин, матур тыуған ауылым. Шатлыҡ йәштәрен ағыҙып, урлы йөрәк моңдары, йырламай нисек түҙәһең, матур тыуған ауылым, матур тыуған ауылым. Аҡнур һибә Sağ ve tüdüle, gidu
уҡып, яҡын тирәләге кешеләр генә түгел, Урта Азия, Ҡырғыҙ, Ҡаҙағстан яҡтарынан таныштары уны һуңғы юлға оҙатырға килгәндәр. Муса хәҙрәттең бүләһе Мөхәммәтйәнов Сибәғәт Ибраһим улы яҙмалары буйынса ул 80 йәшендә үлгән. Йәшәгән йылдар 1808-1888 тип билдәләнгән. Ләкин 1859 йылда үткәрелгән халыҡ иҫәбен алыу мәғлүмәттәре буйынса Ревизская сказка хәҙрәттең тыуған йылы 1824 йыл тип яҙылған. Әгәр 80 йәшендә вафат булһа, тыуған йылы 1824 йылға тура килә. Эйе, әүлиәләр затынан булған Муса хәҙрәт. Ҡаршы алығыҙ, Зөлфия Ғишева Мөхәммәтйәнова башҡарыуында йыр. Башҡарып ҡайта. Уны ауылда ололап Ғайса хажи тип йөрөтәләр. Хаж ҡылып ҡайтҡандан һуң тыуған улына Хажиғәле тип исем ҡуша. Ғайса хажи 7 йәшәй, ҡортсолоҡ менән шөғөлләнә. Шулай бер көндө һиҙемләү һәләте көслө булған атаһы Муса хәҙрәт улына: «Улым, бөгөн умарта күсерергә барма, фажиға булыуы бар», тип киҫәтә. Эйе, тәҡдиренә нимә яҙылғанын бер кем дә белмәй. Ғайса атаһының әйткәнен әллә онота, әллә иғтибарға алмай. Ул һәпәр урманына китә. Түмәр умартаны ҡайын ботағына арҡан менән күтәреп ултырта ла нығытып бәйләй торған арҡанына үрелә. Шул ваҡыт ағас башында ултырған умарта уның башына ауып төшә. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ауыр баш йәрәхәте алған Ғайса хажи шунда уҡ йән бирә. Был ваҡытта Хажиғәле олатайға ни бары 2 йәш ярым ғына була. Кәлгенә ғүмер аҡҡан һыуҙан үтеп китер уға сара юҡ.
Ошо дөнья үзе ошмактардай кинәне сені беріп қалайым кинәне сені беріп қалайым Ошо дөнья үзе ошмактардай кинәне сені беріп қалайым кинәне сені беріп қалайым Яны генә юктың ғәме булмас Булып, ошо изгеләрдән каберләрен табып, рухтарын шатландырып, Раббыбыз ризалыгын алып утыра. Шул сакта бүген Башкортстаныбызга кыт кайтыр, халкыбыз кытайыр, иншалла. Хәзер үзе Гыйльман Әхмәтдин улы Мөхәммәдьяновка бирәбез. Хөрмәтле тугандар, авылдашлар, мин үземнең сагышымда ошо бөек Коръән Кәрим, изге Коръән Кәрим Аллаһ Тәгаләнең ебәргән китабының асылсы сүрәһеннән башлап ебәрдем. Әгәр дә бүгенге сараның үзәргән таравихы турында хәбәр алып барабыз икән, үзәргән таравихы безнең башланып китә. Үзәргән таравихы ла башланып китә ишектән. Ишек дигән һүзне ишетәк, безгә ишек күдалына хасил була. Ул безнең иң беренче бабабызның исеме булып сыга. Тарихи ерлекле, ышаныслы шәҗәрә үсәргән таравихы. Чөнки ул тәгаен Урал Идел ерлегеннән һәм унда безнең эрага тиклем 15нче буак Башкорт Болгар дәүләте нигезләүсе ишек. Икенче бер язылышта ижек бабабыздан башлана. Буның турында Бөек Сәйид Ягъфар Садиров бабабыз 1682-1682 елларда язып калдырган икән. То есть янага безнең эрага тиклем 15нче буак, безнең эрага тиклем 1500нче ел булып сыга. Хәзерге бүген 21нче буакта яшәйбез икән, Үсмүнгар ханлыгының беренче патшаһы. Ошо моннан башланып китә үсәргән таравихы. Үсәргән таравихы Мына безнең Улапаев әйтеп китте бит инде, элек әүвәл үсәргәннәр араһыннан кайланып алгандар патшалар. И ошо тирә-яктагы төрле илләрдә, дәүләтләргә үсәргәнләрне патша итеп куйганнар. Мына теге искә тутырга кирәкмәй, ул замандагы кешеләрнең исемнәренең тезмәһен просто кызык. Ишектер балалары Афрасияб бин ишек, Курин ишек, китте бит инде Фаридун, андай исемләр безгә безнең кулакка ят. То есть борынгылыкты тагын бер испатлау. Ишектер улы Афрасияб буенча бер-ике әйтмәк була. Афрасияб дигән кала булган, Сәмәрканд калаһының эргәһендә зур бер кала булган. Ошо Афрасияб калаһын төзүче ошо как раз таки ишектең улы Афрасияб булган. Үсәргән таравихында язылган. Улы юктан әдәм алып тәрбия кылып, Көннур кызын уга бирде. То есть Багуман Шамдың улы булмаган. Улы юктан әдәм алып тәрбия кылып, Көннур кызын уга биргән. Һыудан табылган өстен дип исем куйды. Үденән һуң Шам булды. То есть улы булмагандан икенче
ир баланы алганда, шуны тәрбияләп үстергәндә, теге ир бала һыудан табылып алынган булган. Искәндәр Юнан, унан тулды Тидәр. Менә игътибар итегез, Искәндәр Юнан, унан тулды финансовый ярдәм иткән, менә ошо әйберләрдә, бүләкләрдә бирергә хөрмәт Зиннәт улы Мөхәммәдянов, бу рәхмәтле Гөлшат Рәшитова, Уразова, кыз фамилияһы Венер Рәҗәп улы Илтибаев, рәхмәтле Гөлшат Мөхәммәдянова, Айгөл Нуриман кызы, Салават Иднәй Разиф апай мутибулла кызына, Гөлфия Муллагалам кызына, Ямилә Юнус кызына, Айбулат Әхмәтдин улына, Рәфис Рафаил улына, Зөфия Нәҗип кызына, Фәнзилә Муллагали кызына, бу рәхмәтендә икән, сарамлык